Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod kita gabos. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabuutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, na mamatayan mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugarin sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibiin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibiin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibiin mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibiin mo kami. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Meds, Minda Pineda and family, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Glenda Baraga. For the gift of life kan Betara family, pasasalamat kan Marciliana family, asin ni Attorney Malvar and family.
Pasasalamat man, asin in honor of Padre Pio and in honor of Saint Therese of the Child Jesus, ni Leo and Cynthia Ramos. For the gift of life ni Socorro Diona. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. June Abeliano and family. Birthday of Anaya ni Manny Labanda. Espesyal na mga kahagadan ni Jason Christopher Saniosa to pass the exam for Civil Engineering Board exam ni J. Mart A. Banyares. For good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. To pass the board exam for Civil Engineer of Tristan Abendano ni Maribel Hermogeno. Special na kahagadan ni Mr. Ace and Mrs. Rosel Upenia, ni Jefferson Ryan Lee, ni Rosa Tang Lee. For healing and fast recovery ni Mildred L. Lasiste. And for safe travel of Queenie Marie, offered kan sa iyang pamilya. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Jose Jr. and Euphemia ni Irenea Garing and family. Ki Winifredo ni Annalisa B. Bueno. Ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Ki Cesar Domingo Sr., Cheryl, Maria Pablo Asin Romulo, kan Asopardo and Cantara family. Ki Karina Candescaya family. Ki Vicente, kan Tanchuling family and staff. For all souls in purgatory, kan Bitara family. Ki Eduardo, kan Mendoza family. Ki Consolacion, ni Marilon Asopardo and Ujedas family. For all souls in purgatory, ni Socorro Diona. Ki Miguel, ni Leo and Cynthia Ramos. Ki Ann, kan Orgelias family. Ki Erlinda, ni Elmer Villarasa and family. Ki Constantino, kan Saniosa family. Ki Neri, ni Jayan Sarmiento and family, asin ki Jesus kan Labanda family.
Diyos marhay na aga po sa liwat. Ngunyan, iyo an ika-26 na Domingo, kan ordinaryong panahon. Isiring man ngunyan, iyo ang National Seafarers Day as in Migrant Sunday. Magtirindog po sa pagpuon. Sa bilog na ginawa, ang Diyos sa kanila, ang Diyos sa kanila. Good morning. Good morning to Sa Father. ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa ibong Espiritu. Ika-26 na Domingo sa ordinaryong panahon. Nasambit na sa pagpuon, ngunyan National Seafarers Day, as in Migrants Sunday. Apisar kaiyan, ngunyan pinagsaselebrar man yato sa parokya ang Tada Sunday. Kaya ano man na koleksyon na makukuata po sa aldaw na ini, ipapadala niyato sa Diocese kan Masbate na iyong gayo ang naapektaran kan bagyong Opong. Makisumaro kita sa satuyang mga tugang na sangunyan nagsasakit dahil kan rapado na sinaparninda kan uminaging bagyo. An sa tuya pong liturya sa ngunya nagtutukdo sa tuya na pilion an maging generous instead of being greedy. Greed was the sin of Dives, sarong lalaking mayaman na pinasipara ang pangangaipon ni Lazaro na yaon sa iyang doorsteps. It was the sin of indifference, the sin of omission. Inimanan mga kasalan, na dahil man lugod niya to, mahulugan. Imbes, magikitang matinao kan mga bendisyon na itinao sa tuya kan mahal na Diyos so that we will later on merit sharing in the heavenly banquet of our Lord and merit eternal rewards. Ngunyan bidbidon ta po, sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, takaning magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang,
Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigdi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, nadaig kasagkoran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, awiton niya to ang kamurawayan sa Diyos. Agurang na naking gugo, Yesu Cristo. Agurang na Diyos, Cordero kan Diyos, makika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan ginaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan ginaban, akoan sa mo, pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Kay kasalanan, agurangan, ikasanan ko ka. Yesu Cristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, Amen. Kamurawayan sa Diyos, sa kaitasan, Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kamurawayan sa kaitasan.
Mamibi kita, O Diyos, na nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan urog na sa pagpatawad asin pagkaherap, dugangan mo sa mo, an sa imong grasya, tanganing danay na nag-aandam sa samo sa imong panuga, gibuhon mo kaming makihiras sa mga langit noon na kayamanan. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kesaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ipinahayag ni Propeta Amos ang tataramoning kagurangnan sa iyang banwaan. Isinaysay niya ang mga gibong karigsukan ninda, asin pinatanidan na ang mga ini may hangganan. Ang kabuotan nin Diyos mahahaman asin mayo nin makakaulang sa mga gibong katanosan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Ulay nin kagurangnan, hirak man sa Indo na namumuhay sa kaginhawaan sa Sion. Hirak man sa Indo na naghihigda sa magagayon na higdaan, mantang nagpapakabasog sa pagkakan kan karninin mga kordero sa mga ugbon na baka. Nawiwili kamong magigibunin mga awit arob ki David. Dangan tinutugtog nindo iyan sa indong mga arpa. Ginalon na arak an iniinom nindo, asin mamahalon na mga pahamot an ginagamit nindo. Alagad dain nindo ipinagmumundo ang pagkarumpag nin Israel. Kaya kamo an inot na itatapok, asin dain na kamo makakapagbangkiti, saka makakapagpiesta. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Danay niyang inuutob ang sa iyang mga panuga. Minapahiling siya nin hustisya sa inaapi. Minataonin kakanon sa nagugutom. Pinapatalingkas din kagurangnan ang mga bilanggo. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Asin tinatawan nin pakahiling ang mga buta. Binabangon niya ang mga napadungkal. Namumutan niya ang mga matanos. Ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Alagad, rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan, ang kagurangnan hadi sa good paman. Ang sa imong Diyos o Sion, magahadi sa panahon na daing kasagkuran. Umawon ang kagurangnan. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Ikaduwang babasahon. Pinatanida ni San Pablo si Timoteo na maging maimbod sa kabuotan ni Diyos mantang nabubuhay padigdi sa kinaban. Tanganing makamtan ang panugang premyo na iyo ang buhay na daing kasagkoran sa kaibahan ni Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika na tawong sa diri ng Diyos, maglikay ka sa gabos ng mga bagay na ini. Hingawahon mo ang katanosan, kabanalan, pagtubod, pagkamuot, pagkatagal, asin kahuyoan. Makilaban ka sa marahay na laban ng pagtubod, nganing makamtan mo ang premyo ng buhay na mayong katapusan. Huli tadyan ka ay napod ng Diyos, kan ipahayag mo ang sa imong pagtubod sa atubangan ng dakol na saksi. Sa atubang ng Diyos na nagtataw ng buhay sa gabos, saka sa atubang ni Kristo Jesus, na nagpahayag kan sa iyang pagtubod sa atubangan ni Poncio Pilato, pinagbubutan ta ka. Utubon mo ang mga tugon sa imo, sa kamaging maimbod ka sa pagsunod ka iyan, sagkod sa aldaw kan pagbalik ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Sa tamang panahon, ihahayag siya ni Diyos, ang Diyos na banal sa ka, iyusan ang kagsakop. Hadi, nin mga hadi,
asin kagurangnan nin mga kagurangnan. Siya sanaan mayong kagadanan, nabubuhay siya sa liwanag, na mayo nin si isay man na makakadulok. Dai pa siya nahiling, dai siya nanggan mahihiling nin si isay man, sa iya ang kaumawan asin ang kapangyarihan, na daing kataposan. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga Fariseo, igwa ka ito nin sarong mayaman, mga mamahalon an gubing niya asin masisiram an mga kinakakan arual daw. May saro manaduka na ngaran Lazaro, pano nin lugad an hawak niya. Dane siyang nakatukaw sa may pintuan kan mayaman, nagmamamot na makakakan, dawa kan mga rakdag, na nahuhulog sa lamesa kan mayaman. Lain pa kaiyan, rinaranihan asin dinidilaan kan mga ayam an mga lugad niya. Dagadan ang duka, asin dinara siya kan mga anghel sa kataid ni Abraham. Nagadan man ang mayaman sa kailinubong. Kan nasasakita na ang mayaman duman sa Hades, nagtangad siya asin nahiling niya sa harayo si Abraham sa kasi Lazaro sa kataid kaili. Kaya nagkurahaw siya, Amang Abraham, kayraki man ako, sugo aman si Lazaro na idot-dot an muro niya sa tubig tanganing paliputan ang dila ko. Hulitan nasasakitan ako nin makuli sa kalayong ini. Alagad sinabihan siya ni Abraham, aki ko, girumduma, nakan nabubuhay ka pa sa daga, nakamtan mo ang gabos na kaginawahan, mantang si Lazaro, anas pagtios. Ngunyan, nasa kaginawahan siya digdi mantang ika nagtitios, lain pa kaiyan, igwang hararom na ampas sa pagultanan ta. Tanganing, day makabalyo dyan, anyaon digdi, as in day makabalyo digdi, anyaon dyan. Nagsabi ang mayaman kung siring, Amang Abraham, nakikimaherak ako sa imo, na isubol mo si Lazaro sa harong nin sa kong ama. Ulitay gwapa ako duman nin 5 tugang na lalaki. Padumanon mo siya, nganing patanidan sinda, tatibaad makadigdiman sinda sa lugar na ini nin kasakitan. Alagad sinabihan siya ni Abraham, yaon sa inda si Moises, sakaan mga propeta, kaya dapat na magdangog sa inda ang mga tugang mo. Nagsimbagan mayaman, dai, Amang Abraham, alagad kung may sarong mabuhay liwat na magduman sa inda, mabakli sinda. Sinabihan siya ni Abraham, kung dai sinda magdangog kay Moises, asin sa mga propeta, dai man sinda matubod, maski pa may mabuhay liwat sa mga gadan. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. An istorya kan sa tuyang ebanghelyo, gari pelikula sa Netflix. Si Saidig ang mahilig hiling kang mga pelikula sa Netflix. Istorya po ini 2 lalaki, an enot sarong mayaman. Sa Latin, ang mayaman inaapod na Dives. Kaya kadaklan na beses, tigtawan siyang pangaran na Dives, ining mayaman na lalaki, na sabi ka iyan, nakagubing nin purpura. Mayaman talaga. Asin urual daw, fiesta sa saiyang harong. Di ko aram kung kontraktor ini. Asin sa ibong nalado, yaon man si Lazaro. Sarong dukha, nagugutom.
As in, sosog sa description kan Ebanghelyo, pano nin lugad ang hawak niya. Ang sa iyang lugad, pinagdidilaan kan mga ayam. Kung Dives, mapapasana all ka na lang, kay Lazaro, pag nahiling mong pano nin lugad, as in dinidilaan nin mga ayam, mapapayaks ka na lang. Yan. Pero pag abot kan panahon, do ang sa indang buhay, digdi sa kinaban were completely opposite. Si Dives, the rich and the famous. Si Lazaro, the poor and the neglected. Uminabot sa panahon na kansinda nagadaan, the roles were reversed. Nabago. O kaya nga ni sosog sa istorya, kan uminabutan panahon na si Lazaro yao na duman sa kataid ni Abraham, asin si Dives nagsasakit, nakimaherak ining mayaman ki amang Abraham. Kang nahiling niya si Lazaro na kataid ni Abraham, subuan na ngaya si Lazaro, na idot-dotan sa iyang muro sa tubig, tanganing ilaag sa sakuyang dilang, nagmamarana, tanasasakitan ako digdi sa lugar na ini. Anong sinabi po sa iyan ni amang Abraham? Rumdumon mo, ngunyan, igwanin dakulang ampas o hararom na ampas na nagdi-divide sa tuya. Ang yaon digdi, day pwedeng makadyan. Ang yaon dyan, day pwedeng makadigdi. So ano ang magayuno na leksyon o pagirumdum na pwede niya itong manuodan digdi sa istoryang ini kan sa tuyang Ebanghelyo? Istorya ni Abraham, ay istorya ni Dives, asin ni Lazaro. Number one, na kung ano da po kita ngunyan, produkto iyan o resulta kan mga choices and decisions we have made in the past. Kumbinsido ka mo kaya? Tururog na. Paano ka mo makumbinsi? Kung ano kita ngunyan, produkto iyan kan desisyon na ginibo mo in the past. Kung nagdesisyon ka siguro ka ito sa profession, in terms of profession, yan. Kung nagdesisyon ka ito na ibang profession ang tahakon mo, despite the promptings kan sa imong parents, magmaestra ka na sa nangaya, magmaestro ka na sa nangaya. O, di, parte yan. In terms of choosing your partners in life, di ba? O, kung iba siguro, so nag-ilusyon sa imo, ito ang pinili mo, iba mo yan ang sa imong buhay. Di ba? And most of the time, the choices and decisions are, or the options are in the alternative. If you choose one, you can no longer choose the other. Alangan man, pinili mo na ining pakasalan, taod-taod, ito pala ng gusto mo. You cannot do that easily. Di ba? In the same manner, na sa buhay daw po, the choices we make in life, whether to be selfish or generous, to be greedy or compassionate, have eternal consequences. Ngunyan sa kinaban, arog kang nangyari kay Dives, ano man na pagpili o desisyon na ginibo niya, nagkaigwa ininintundag sa iyang buhay pag-abot kan panahon. So paghurup-hurupan ta daw po ini, manunungod sa mga konsekwensya kan sa tuyang mga pagpili. Sa parte po ni Dives, si Dives po, dahil man naginibong maraot directly, digdi kay Lazaro. Dahil niya man po tinaboy. Di ba? Dahil niya man kinulgan. Yaon sa naduman sa pertahan kan sa iyang harong. Dahil niya pinahali. Alagad, dahil niya po naginibo, iyon naman notisyaran, su presensya ni Lazaro. Nagpasiram-siram sa na siya kang lechon, pata, crispy pata. Dahil niya lamang nahihiling duman si Lazaro, nayaon, nagugutom, naghahagad kuta, naghahalat, maski rakdag, hali sa iyang mesa. He failed to share, failed to love. Ang kasalan po
ni Dives, itong pinag-aapod niya itong indifference. The sin of omission. Magayon-bagayan ang paghurup-hurupan ta sa satuyaman sa diri. How often in our lives do we also fall into this trap? Closing our eyes to the suffering at our very doorsteps, busy with our own comforts. Dahil man ngayang naginibong sala, dahil man na naginibong tama, that's indifference. That's the sin of omission. Kadaklan sa tuya, buta. Tigbabaraha na, kung todo papurupos pa, na nagbabayad ka sa restaurant nin 1 million, sarong karaunan sana. Tigbabaraha na ang tao, papurupos ka pa. Nadakulong kang kotse, asin dakulong kang mansyon. Di ba? Arog iyan kayan, sa tahaw kan pagsakit pagtio sa kinaban, ikapasiram-siram kan buhay. Nadai ka lamang natigigibong karahayan sa sainda. Rumdumon ta po, nan sa tuya pong kaligtasan, dahil nakadepende kon paano sa nakita nag-iiwas na makagibonin maraot. Our salvation is not only in avoiding evil, but in doing good generously. And Jesus reminds us that heaven is not for those who keep blessing only for themselves. Bakuan langit para sa mga tawong paslo. Para sa mga tawong sa inda sana ang sa indang bendisyon. Ang buhay na daing kasagporan para duman sa mga tawong tataong magbukas kan sa indang mga puso, kan sa indang mga kamot, asin kan sa indang mga haro, lalong-lalo na duman sa mga nangangaipo. And so this leads us to this second point. Generosity versus greed. Ang sa tuya pong Ebanghelyo, minaagyat sa tuya na iwasan ang maging greedy. Perang beses ko na ininapot sa Indo. Ano ang greed sa Bicol? Sa 3rd District, kang na-assign ako duman, ang nagdangog ko pong term na tigagamit nila. Ang sarong tawong greedy, namas na mason. Aram nindo kung ano ang namas na mason. Paslo. Yan. Namas na mason. So, dapat ko tang para sa mga flood control projects, itinabag. Mas dakol so kickback. Kaya substandard materials ang mga ginamit. Kaya sarong baha sana, rimati kita, baha na ang gabos. Bako man da ito flood control, kundi fund control. That is greed. Saro po yan nakapasluan. Asin iyan ang hinahagad sa to kan Ebanghelyo na iwasan. Taan kapasluan da po, gigibo kay ni na magikitang buta sa pangangaipo kan sa tuyang kapwa. Aram nindo, ang pinakamatindi da apong kasalan, bako ining paggadan or adultery. Dahil ko po tigsasabi na bako ini kasalan. Kundi ang mas matindi kay sa kanduang ini, iyo po ang inaapod niya to, greed. Taang greed nagsasabi, this is mine. I earned it. I deserve it. Di ba? Deserve ko ngaya ini. Pinagpagalan ko ini. Pero ang generosity, minasabi sa tuya, this is a blessing. What I have now are blessings. And so, let me share it. Ihiras ko ini. Greed builds walls. Generosity builds bridges. Ang pagiging paslo o timawa o hagas, minalaag nin sarong ulang para sa satuya. Pero ang pagiging generous, minataonin tulay, tanganing kita makatabang sa satuyang kapwa.
naramdaman ko may sarong padi kay ito. Siguro aron kining sitwasyon, sa Masbate, kadakol na simbahan po ang naraot. Supadi, naghagad din donasyon sa mga tao. Pero bago niya po pinalibot collection bag, nagpagirumdum supadi, sabi kan padi sa mga tao, remember, my dear brothers and sisters, God will not look on what you will put in the box or in the collection bag. God will look on what is left in your pockets. Kaya at siyan tandaan nindo iyan, paglibot kan mga kolektora, day po hihilingon kan Diyos kung pira ang ihinulog nindo. Ang hihilingon niya, pira pa ang natada sa imong wallet. Balik tadun mo, so tada sa wallet, iyong ihulog mo. But, joking aside, importante sa Diyos bako so quantity kumpara sa tuyang tinao. Ang importante po sa iya is the quality of our giving. Iyan ang sarong bagay na nalingawan po ni Dives. As in iyan ang minamaot kang kagurang na naipagirumdum sa tuya. So, share your blessings today so that tomorrow you may share in God's eternal banquet. Kadakol pong mga Lazarus sa satuyang palibot. Kaya kunyan tada Sunday, hinahagad kan sa tuyang obispo na ining sa tuyang koleksyon sa Domingong ini, ipadara within 15 days sa Chancery tanganing ini maipadara duman sa diocese kang Masbate. Tanganing pong itabang niya to. Sa mga tugang niya tong naapektaran kan bagyo. Dahil kasi na magpasalamat ay salamat ngayata nakaligtas kami. Dahil ngaya uminagi si Opong sa Muya. Rumdumon taman po ngunyan, itong mga nadanyaran ka ini. Kaya, let us give generously. Let us not wait for eternity to regret our selfishness. Let us begin now. Choose generosity so that later we will also receive eternal rewards. Amen? Sangaran ka naman, kanaki asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, maugman niya itong ipahayag, ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa bukay na daing kasagkoran. Amen. Magdulog kita sa Diyos na naghiraskan sa iyang yaman sa gabos, sa pagsubol niya sa iyang aki sa kinaban, bantang ginigirumdum niya to ang mga pangangaipo kan mga dukha. Sabihon ta sa kada petisyon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, magharubay kan pagmakulog ni Kristo sa mga duka, sa saindang paghigos para sa matanos na sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga sinusugutan na magpauripon sa yaman asin siguridad, makatalastas na ang espiritual na kawaraning kahulugan, hali sa daipaghiras sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, mag-ako kang biyaya ning pagpatawad asin pagmakulog, pagkamatinao asin pagsabot sa mga daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satuyang komunidad, pakusugon kan mamumuto na presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing ang mga gadan makisumaro sa katuninungan asing kaugmahan kang kahadean kan Dios ipamibi niya to sa kagurangnan. Iramdaman man niya ito sa tuyang mga tugang na naapektaran kan bagyong Opong, lalong-lalo na ang mga lugar kan Samar, asin Masbate. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, sa imong pagkamot asin pagkaherak, panoa kami kan sa imong pagkamatinao, asin tabangi kaming magsagawad sa mga daing sukat, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Today po is Tada Sunday. If you have with you the canisters of Tada, you may offer it now. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na maheherakon, warasan sa mo na ining sa mong pagdulot maako mo. Asin huli kayan, mabuksan para sa mo ang burabod nin gabos na bendisyon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saet. Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog, kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdato. Kaya kaiba kan gabos na santos sa sina-angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, dahil tapos na nagsasabi. Itasidagan, ano kan sa imo, amurawayan. Sa kaitasan, sana, sa kaitasan, palaran ng minaligid, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana.
Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa ipo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan dinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tapinapagkani ko mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami kabos, na mimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkani kong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo silingban, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Magawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Parasan sa mga aldaw nyamon, katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay, natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Jesu Kristo. Asiran kapangyarihan, siringan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Ihiras po niya to ang parehas na katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalab mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong simbahan
Maluhod po, pamibi para sa pangataman kan linalang. O Diyos ning pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan. Kagibo ning gabos na uya sa mo, asin ning gabos sa kapalibutan. Ako an sa mong dalisay na pag-umaw, asin pagsamba sa imong kamurawaya. Sa kapinunan, iwinaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang. Pinangyari mo sa inda ang kahusayan asing karahaya. Asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdanin pangataman asin pamamahala. Patawada kami sa mga salaming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin kapaabaw-abawan, asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, sa katigayunan nin pagiging kabaing mo, asin katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsusulsol asin nag-aarang. Pusong malinig, lalangas ako o Diyos, sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming makapagbalik buot sa imo. Bangunon mo kami hali sa kapadungkalan, na magmaging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Naigalang mi ang samong kapwa, kasaro ning gabos mong mga linalang. Sagom kan sa mong kakusugan, asin kabagsikan. Gibuha kaming mga tagahasok, taga-protehir, asin mga burabod na magtatao sa samong kapwa, asin sa imong mga linalang. Nin buhay na magsusupay, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Francisco de Assis. Mamibi kita. Kagurangnan ang langit no na misteryo, lugod magin para sa mo bulong nin kalag asin hawak, tanganing makisumaro sa iyang pasyon, sa pagpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin mga paramanakan sa iyang kamurawayan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Migrant Sunday asin tada. Anatipon yato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 47,529 pesos and 40 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,967 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,794 pesos and 55 centavos. Para po ini sa Bicol Priest Security System or PBSS. Ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese nin Legazpi magkakaiguan nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kang nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maut po magbakal ning ticket, available po ang ticket sa opisina. Pinapaisiman po na sina Reverendo Mark Joseph Abinal Calvelo, Reverendo Jomar Calbanas, asin Reverendo Hil Lola Odiver Jr. o ordinahan bilang padi sa Oktubre 28, alas 8 sa pagkaaga sa San Gregorio Magno Cathedral. Kung may aram po kamong kaulangan, manungod sa indang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Asin maut mi man po pasalamatan, ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, duwang 500 pesos. Haliman ki SAB, 5,000 pesos. Sa Agustin Family, 1,000 pesos. Asin sa sarong devotee, 1,000 pesos. Paisip pa man,
Katakod kang nagdadangadang na fiesta kan sa tuyang patron si San Judas Tadeo. An SJTP Music Ministry nag-iimbitar sa mga devotos na maabot maghiras kan sa indang oras asin talento para maging parte kan Grand Choir sa maabot na mga novenaryo asin fiesta masses. Ang magiging regular schedule po kan practice kada Martes, Huwebes, asin Sabado sa oras na alas 7 sagod alas 9 nin Banggi. Mapuon po ini sa September 30, 2025. Sa mga interesado, pakiskan na sana po kan QR code na nasa screen o magpalista sa satuyang Paris office. Diyos mabalos po. Salamat po sa ido ka po sa mga naglingkod sa satuyang misa, choir, live streamer, collectors, commentator, lay ministers, ang satuyang acolytes, at siyempre ang satuyang mga mass collectors. Salamat po sa ido. Ang kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos.